Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavagāto yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Vetattha kukkuttadā vedayatattha tathāyatha. Tattha dikkukkutitattha kuttha kuppupukuttaku. Divā tapati ādisso rattimābhāti candimā. Tāṇano khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Arahaṃ bāhī antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇatibhavupassamaṃ yamaggaṃ dukkhadaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvisañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakāvālukakhiṃkhānantānibbutavajinaṃ tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato.